warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Arsyad dan Arsyila dan Naswa. Kali ini kita mau makan bihun. Ayo kita mau challenge makan Bismillahirrahmanirrahim. Tapi sambil tutup mata ya, guys. Enggak. Sambil tutup mata nggak boleh. Enggak usah. Ribet. Aku tutup mata aja. Ribet. Ya untuk mata nggak bisa makan ya. Stop dulu. Nggak kelihatan. Guys, udah habis nih. Aduh, jatuh. Oke, guys, ambil. Taruh aja. Taruh sini. Guys, kita taruh dulu ya, guys. Nih, sampai kepalanya muncul. Nanti kalian jangan lupa nonton. Jangan digituin. Kalian jangan lupa nonton. Nanti yang joget terus lagunya 3. Terus lagunya beda-beda ya 3 kali. Terus nanti terus kalian harus nontonnya, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Bye bye. Stop. Sebelum videonya selesai, kita lihat dulu yuk behind the skin-nya. Ayo. Guys, kali ini kita mau Balik. kita Halo guys. Assalamualaikum. Kita ini benar ini serem banget. Ada yang meninggal bayi. Kasian banget kan. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe.